Pamiarsa, pentas kreativitas kasiagayang sekolah pinaka genah majeng para siswa nglimbakang kabisan sapisanan ngrumaketan prakanti pantaraning sekolah miwah yayah rena. Kepala TK Lokasari Taensiat, Eka Trisna Dewi Januarti maosang, tetujon utama ring sesolahan puniki antuk nincapang kawagedan seni anak alit miwah seni modern saking alit. Dane mapikayunan antuk nincapang rasa percaya diri anak-anak, mangdane purun antuk masolah ring ajeng sawitra, guru, yayah rena, miwah kramane. Lianan punika, galah inucap taler becik nincapang kreativitas nenten wantah majeng anak alit, nanging taler yayah rena miwah guru. Pentas kreativitas warsane mangkin nyuguhang sesolahan saking siswa-siswi TK Lokasari Taensiat antuk makudang-kudang tari tradisional sakadi pendet, tari gopala miwah tari seledet pong. Lianan punika, anak-anak wenten sane nyuguhang seni modern sakadi tari Barbie miwah tari morena saha gending potong bebek angsa. Manfaatnya agar anak-anak selalu bisa melestarikan kebudayaan Bali, tidak hanya kebudayaan Bali saja, kebudayaan modern juga, yang dance-dance tadi. Jadi anak-anak kenal semua tarian Bali sama tarian modern. Eka Trisna taler ngicen apresiasi majeng para yayah rena sane sampun sareng-sareng nguratiang saha ngicen sokongan ring pementasan inucap, sakadi ring lomba sane kamargiang sekolah, makadi lomba ngaryanin tamiang, lomba canang meja, tur lomba ngaryanin baket. Eka Trisna taler ngaptiang acara pentas kreativitas sakadi puniki sida nincapang tur nglimbakang kawagedan seni anak alit. Dane ngulengang indik mabuatnyane kebebasan majeng anak alit, anutin kabisan saha bakat suang-suang nenten ja kapaksa olih yayah rena. Hendra, Bali TV.